Masiku akuthera kuchitseko pamene dziko la Malawi likukonzekera kuponya voti pa 16 Septemba kusankha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Ndi mwachizolowezi pano pa Nyasa Voice Box timakubweretserani maganizo a anthu osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tafuna kubweretserani maganizo a mkulu wina amene akuti akaonekaunika iyeyo akuona ngati kuti Dr. Letso Kabambe ndi munthu yemwe amene ife a Malawi tiyenera kumuvotera pa 16 Septemba pano. Ndeti patika limodzi tamvera akulu amenewa ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Akuluakulu apapa chonchi ifunika kuti tizavotere a Dr. Kabambe chifukwa Dr. Kabambe ndoganiza bwino kalimena amaganizira malemu achi. Dr. Kabambe ali ndi edi anthu amayekwanza athu akuwakhulupirira kuti Akabambe atha kuyendetsa dziko bwino. Akabambe alibe dyera. Akabambe ndi amene akuzwa system yonse ya government imene ife ngatipititse chitsogolo. Adati akufunika zakhala advisor wa Kabambe ife adati ni munthu wanzeru. Ndiye ife akuluakulu apapa tisaiphonye. Tikayiphonya ndiye kuti mavuto akhala kupitirira tizapeza anthu afaifa ngati nkhuku msewu chifukwa cha njala kupita kuchipatala mankhwala kulibe. Ndiye apapa chimene chikufunikira vote for Kabambe. Amalawi tipite chitsogolo. Mavuto wamwina nkuchepa. Suti mavuto oyindi angatheretu koma mavuto wazachepabe kupita chipatala tikapeza mankhwala, anapita ku skulu, chakudya chizichipa ziko kusiyana pano anthu akanika mwana kukhoza bwino form 4 ukanika kupita college chifukwa kuti palibe ndalama. Chakudya chodula anthu akanika kudya mmene timadyera mbuyo mu pano siti kudya mmene timadyera mbuyo. Ndiye akuluakulu chilichonse kusamba ayi mazi anadula chilichonse chakwera mtengo. Sopo anadula sugar ndi nduyo timachita kukhala panzere sugar kuti tikupanga tokha m'Malawi muno kumavutikira zinthu kazimenezo. Ndiye akuluakulu apapa ofunika tisaphonya Kabambewa tizapase vote. Komanso Akabambe ndi anzeru kuti mumve maspeech awo amene amayankhula m'misonkhano samalimbana ndi kunyoza anthu. Iwo amakamba zachitukuko zimene akufuna zatipase tsogolo kuti dziko lathu lipite chani lipite chitsogolo. Ndiye apapa chonchi achinyamata timemane ndithu tiyayesa Akabambewa tiyapase vote tipite chitsogolo. Izi tikunena chonchi ife Akabambe sitikuwaziwa sitinacheze nawo koma tikungoona ndi strategy yawo imene akuyendesera akuoneka kuti ndi munthu oti atha kuchotsa pa moto. Ife apapa ndiye tili pa moto weniweni walawirawi ngati chigumu pasi moto pamwamba moto. Ndiye akuluakulu apapa chonchi vote for Kabambe tisaiphonye yayi pa 16 pano. Yedo akuluakulu.